Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibi ya Nabi Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini adalah hari terakhir kita di Madinah. Saya sebagai Educational Product Consultant dari PT Tiga Raksa mengucapkan banyak terima kasih untuk PT Tiga Raksa yang telah membawa kami ke sini bersama dengan keluarga kami. Semoga PT Tiga Raksa akan semakin jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di Umroh Gratis 2021.